Ibá óilde Cék Hasinare zará Bangladecót duñraiyé dé zun sáttro ól asé, e sáttro ólor Koksbazaror zibá komiti, ítara nuwa bábe fec ibá kúille diya. Ítara etodin fec no kúle, komiti gothón ówar fore kúille diyé. Toi ibá matro kúille dé dui ek dinor dé, ibár mazé join ói tákon, ítara Rohingya ólor fokké lekér. Ebong Rohingya ólor fokké añí tarare zotesto buzái, tara agai zaibó dé, sorkarore foton goijjé dé, duñraiyé dé, dec sádin goijjé dé fuain ún. Ún Koksbazar zelat mazé bicál guruf ítarar. Ítara ek cómoi dehá zaibó dé, incállah, Amir sábor fokké awaz tulibó. Incállah, Allah hoto óiye, ítara kúb cíggir cómoye awaz tulibó nizerar fokkóttu. Yá ítara Kiristánor biruddé laikké dé, Kiristán hodún eçé Musolman Kiristán banai feladde, ítarar biruddé añí hoilóti, yá, Koksbazaror fulicor boro goré dorhásto di ítarare greftar goríbolla. Zará Kiristán banar, thiañ di diyóre Kiristán banai felar, únore domon goríbolla, dóribolla, ehón ítara sursar óiye. Ítara bibinno zagat dorhásto der, duñrar. E fuain úne. Tóile únore beggúne eçé zin Rohingyar fokké leké, ine prosur comment goríban, bálobaciban ebong beggúne like comment goríban. Fuain ún ottonto bálo. Ebong ítara notun matro kúille diba. Úne óilde mozbut, sorkar únor hotá fúne de. Karon úne dec ín sádin goijjé dé úne. Ene dec porichalona goré dé ítara, ítarar awaz, ítarar hotáre grohón gorí lo. Mog Bagir DMG Media, ar endilla Dhaka Tribune, endilla aró oinno oinno media ókkol. Inor hóbor loiyóre házir óiyum. Te addase 25 August, Rohingya koumore Arkanottú dúiyore, fura diyóre, mariyóre, hariyóre, genocide goijjé dé thaimú, muúntu ói din baade aiyér. Te onora no foóraibá. Ziyán gorá foré koumolla, baáre bútore onora mehénnot gorí zaibá. Toi Arkanor hálot bicí cúndor ham solér. Yián dase midiya ókkolor duara zana zar. Yiántu dase Mog Bagir zedún midiya asé, inor mazé yó uçí aiyér, endilla oinno oinno midiya, Bangladecór midiya, endilla aró oinno midiya ókkolor mazé yó uçí aiccé. Arkanor mazé, macállah, tabarakallah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye lagatar dase mukabela goríyore zar Mog Bagir loiyóre. Endilla no dé ki, agor dóilla muúntu foijjé endilla mukabela goijjé, ehónor thaim íba endilla no. Ehónor thaimor mazé Mondur elakar mazé hás gorí tuwai tuwai Mog Bagir main main ziín adda ókkol asé, gáñthi ókkol asé, check post ókkol asé, iínoré dase tuwai tuwaiyóre ki gorédde, sáf gorédde Arkan Rohingya Salvation Army ye. Iín dase hone hoódde, Rohingyar midiyar mazé hoódde no, ARSAr midiyar mazé hoódde no, Mog Bagi zibá niki asé, ítara zuún niki midiya asé, iínor mazé tuliyóre anédde, onoráre úntu hoóidde. Endilla hoódde ki, aziya 23 taríkor din hóbor uçí aiccé, Mog Bagir midiyar mazé beínna 4 bazé cúru óiye larái. Baade larái cúru óiye, baade dase essá soillé, baade dase ekkená gorí zirail. Abar dase 11 bazé cúru óiye, baade becá bicí soillé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkoló dase ek fathi ek fathiré maijjé. ARSAr torfóttu gíri gíriyoré Mog Bagir gáñthi ókkolóre marer. Téndilla abar dase azinna 12 bazé ebbar cúru óiye, dinor 12 bazé eriya. Toi abar dase soilte soilte dase essá baade abar thánda óiye. Endilla endilla goríyoré bicí lamba lamba gorí Mog Bagir midiyar mazé tulíyoré aner. Ehón dase añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu hóbor tulódde no forer, ehón Mog Bagiye tulédde. Yar age eggúa onoráre bout age hoóilam. Añárar hók faiyum de otúnor mazé Mog Bormaye zodi hoó duniyaire, añáráre maredde, añára honó mikkár mazé cánti no fair. Ruáingga koumor mosola tuáñra hál gorí do bái. Endilla zedin hoibó, étunor mazé dase añárar hók faiyum de, yián be dehá zadde hoilam. Yíayo dase alhamdulillah dehá zadde Arkanor hálot. Añárar báiyaindór ARSAr mehénnotor duara dehá zadde ki Mog bagiye ehón fiça cói no farer. Yar age ítara no tuilto, añárar ARSAr torfóttu tuilto. Yá dase Mog bagir torfóttu tuli tuli óra aiyér. Tétolla hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armylla onorá becá becí dua goró. Arekkán aros de ki ziín añárar murubbi báiyain ókkol onorá social mediar mazé dase abas zodde báiyain ókkol asé, onorár beca beci cúkuriya. Hás gorí ekkán aros gorí de, onorá ziín niki etek ókkol gorór, ukkuilla fusúmuilla hoiyóre, utor kuilla doóin kuilla hoiyóre ziín etek gorór, iín Allar waste bon goró. Ar dusára nomboror mazé añára Rohingya yuthor torfóttu welcome gorá zar, alhamdulillah, ziín niki Bangladecór mazé ehón añára Rohingyalla zimmadar uçí aiccé kemottu, ze báiyain nune niki jinosaid háiye de, Bangladecór kemor mazé zindigi guzara gorédde, éçe bútottu de asé uçíyore aiccé de báiyain, iíne de asé koumor zimmadari goríbolla bóli uiththé. Hás gorí onorá ítararé etek no goijjó, ítara ki gorédde yián soó, ítararé modot goró, ítararé bol do. Ziyán ítara modot sár, modot sár yián onorá do. Ítararé towajju do, ítararé hósala do, bol do. Koumolla ham gorí fare fán. Muúntu de asé beca beci koumor ham goríbar asé. Iínor mazé cúndor gorí nizor koumolla ham gorí faribólla bóli añára zimmadar únore onorá ki do, bol do. Beci kabel kabel báiyain iín, duk faiyé de báiyain, añára onorár dóilla oinno decór sáhara loiyé de, nizor jan basaibólla, foran basaibólla, endilla gun noó. Zuúne Mog Bormát zulúm háiye, Bangladecór kemor mazé aziya 9 bosór dóra zindigi guzara gorér, éçe bútottu uiththé de báiyain, gomó táibo, hóraf táibo, ítararé hósala do, ítararé sóiyigán dahái do. Toi ítararé modot goró, yián be asé de. Zodi añára etek gorí dóiti gile, ítararé nafosón gorí dóiti gile, ítara aró ki zaibói de, borbad zaibói de. Zendilla niki yar agor borbaitta faáti hodin asé, Rohingya koumolla ham gorédde hoiyóre, ítararé añára etek goitté goitté ítara aró ki giyé goi, fissá giyé goi. Macá Allah, tabarakallah, soó onorá, añárar de asé ARU DG sáb, Mastor Rezauddine ki cúndor gorí boyan lamai aiccé, beci kúci óiye ebar mazé, alhamdulillah. Ki cúndor gorí welcome zanaiyé soó. Endilla aró nuwa nuwa de asé, new generation ot de asé, youth leader ókkol yó de asé, ziín Bangladecóttu fañssúa zimmadar boinné, ítararé welcome zanar, ítararé support gorér. Te étolla añára yó zodi mon halahali táile, añáráttu fosón no laile, añárár fokkó manúic no dóiti gile, añára sobor gorí, sobor hái Allaré saiyóre. Yalla koumor situation beci hóraf de étolla bóli. Bálai gorí no farí dóiti gile burai no gorí. Ítara ki gorédde yián sai. Koumor bútor divide, fat, virus gólai dibolla kucíc no goijjúm. Beci di. Yar age hókkor abas hoi di, golot abas hoi di, añárár abasor duara honó kessú ói faijjé né? No fare. Ziíne yar duniyar levelor mazé, macá Allah, añára zedún Rohingyar activity gorédde manúic ókkol asé, beggún de asé, platform ekkánor mazé aiyér de yián de asé dahá zar. Te étolla añára onorá Allar waste etek gorágan bon gorí, ítara koumolla ki goré de yián soó, ítararé hósala do.